Ech sinn d'Candy, ech hu 26 Joer an ech maachen am Moment eng Dokteraarbecht hei op der Uni Lëtzebuerg. Am Moment maachen ech eng Dokteraarbecht fir halt herno kënnen als Fuerscher hei zu Lëtzebuerg ze schaffen. Dofir brauch een elo am Moment hei eng Dokteraarbecht, also en Doktertitel. An dat sinn 3 bis 4 Joer wou ech dann an engem Labo schaffen, och Coursen huelen an Course ginn an dann halt zum Schluss meng Dokteraarbecht schreiwen fir dann mäin Diplom vun der Uni ze kréien. Ech hunn ugefaangen am Bachelor Bio ze studéieren an dunn am zweete Joer hunn ech eng Spezialisatioun gemaach méi a Richtung Biologie moléculaire. Dat huet mer awer dunn net esou gefall. Dunn hunn ech am drëtte Joer vum Bachelor eng Spezialisatioun gemaach wou ech Bio a Chimie hat an domat sinn ech duerno weidergaang an ee Master wou ech da Chimie hat, och Bio, vill Biochimie an och mer Saachen iwwer Medikamenter geléiert hunn. Mäin Aarbechtsalldag ass zimmlech ofwiesslungsräich. De gréissten Deels vun der Woch ass dann Experimenter an da méi zum Schluss vun der Woch ass méi Büroaarbechten, wou mer dann d'Daten analyséieren. Heiansdo hu mer och Saachen, déi mussen en Temps d'occupation hunn vu verschidde Stonnen, wou s de dann genau muss wëssen, wéini s de déi nächst Etapp mëss, um wéi vill Auer. U mengem Beruff hunn ech besonnesch gären, dass een engersäits kann alleng schaffen, well ee seng Experimenter mécht a säi Projet huet. Anerersäits ass et awer och vill Gruppenaarbecht, well mir ëmmer zu méi op engem Projet schaffen. Wat mir besonnesch gefält, ass, dass een all Dag eppes bäiléiert. Mir maachen dann och vill Literaturrecherche, fir dann ze kucken, ob aner Leit schonn änlech Saache gemaach hu. Kompetenze fir dëse Beruff, do ass et wichteg, dass ee flexibel ass a sech kann upassen, well et geschitt net ëmmer alles esou, wéi een et plangt. Dann ass et wichteg, dass ee sech selwer ëmmer Froe stellt, firwat eppes elo net esou gaangen ass oder et grad ebe esou gaangen ass. An et ass och wichteg, dass ee ka mat anere Leit an engem Grupp schaffen, well een ëmmer zu zwee oder zu 3 op engem Projet ass an da muss ee mat deenen eens ginn. Wann s du dech fir de Beruff vum Chemiker oder an engem aneren naturwëssenschaftleche Beräich interesséiers an s du nach Informatiounen dofir brauchs, kanns de dech gäre bei der ANEIL mellen. Mäin Numm ass Candy Steffen an ech si Biochemikerin.